Ministériu Saúde sei sosa tan kareta multifunsaun 12 hodi distribui ba sentru saúde sira ne'ebé presiza. Daudaun ne'e públiku kestiona kona-ba kareta multifunsaun ba pesoál saúde hodi halo atendimentu ba komunidade, tanba iha sentru, postu saúde no área remotas balun kareta multifunsaun la iha. Nune'e Diretór Rekursu Umanu no Lojístika Júlio dos Santos rekoñese, ho kareta multifunsaun hamutuk 100 ne'ebé Ministériu Saúde koloka ba sentru saúde hamutuk 72 iha territóriu nasionál, seidauk bele akumula hotu. Maibé kareta multifunsaun sira-ne'e balun kondisaun la di'ak ona, governu sei halo manutensaun hodi bele utiliza fali. Aloka haree ba sentru saúde. Ha'u foti ezemplu, Aileu iha sentru saúde haat. Ne'e, entaun ita aloka multifunsaun haat iha sentru saúde, kada sentru saúde, por ezemplu, Aileu Vila multifunsaun ida, Mesiu ida, Laulara ida, no Lekidoa ida. No ita mós aloka rezerva, rezerva kada munisípiu ne'e ita, balu ita haree munisípiu sira ne'ebé boot, ita aloka rezerva rua, balu bele ida. Atu nune'e, kuandu multifunsaun ne'ebé iha mai halo manutensaun, ita seluk substitui kedan, substitui kedan servisu sira labele halo tanba kareta mai hadi'a ne'e Dili, ita tenke paradu servisu sira, lae. Kuandu kareta mai hadi'a ne'e Dili, ida substitui kedan nia fatin. Atu nune'e bele fó apoiu servisu sira loron-loron nian iha fasilidade saúde sira. Aleinde ne'e, tuir Diretór Rekursu Umanu no Lojístika, daudaun ne'e Ministériu Saúde planu ona atu sosa tan kareta multifunsaun 12, ho orsamentu hamutuk 700.000, hodi distribui tan ba sentru saúde sira ne'ebé mak sei menus kareta multifunsaun. Lideransa másimu na'in-tolu liuhusi Sua Exelénsia Señór Ministra, Sua Exelénsia Vise na'in-rua, planeia ona iha tinan ida-ne'e ita sosa tan multifunsaun 12. Iha planu ita tau ona, hein prosesu aprovizionamentu, kuandu la'o ona, ita sosa iha tempu badak. No mós, ita husu tan ba Banku Mundiál. Banku Mundiál atu apoiu tan, apoiu tan, sosa tan kareta multifunsaun ita. Tanba sá ohin ita dehan. Talvés, nia hela, por ezemplu, nia hela sentru saúde ida, hela sidade. Mas suku sira dook. Bainhira mak ne'e to'o. Entaun ita planeia para haree took. Postu ida bele fahe ba sentru saúde rua ka lae. Postu administrativu ida. Agora ita haree hela, ita bazeia de'it ba postu administrativu. Postu administrativu ida, sentru saúde ida. Mas ita, kuandu Ministériu Saúde ne'e haree ba futuru, ita haree ba populasaun. Sentru, postu saúde, postu administrativu ida bele fahe ba sentru saúde rua ka lae. Ida-ne'e maka durante Ministériu Saúde hamutuk ho administrasaun estatál, servisu hamutuk hodi haree hela asuntu ida-ne'e. Ita tau kuaze 700 mil ida-ne'e hanesan ne'e. Ita tau 700 mil, tanba nia folin, kareta nia multifunsaun nia folin ne'e la hanesan. La hanesan kareta sira Hilux baibain, Prado baibain, nia folin ne'e aas uitoan. Entaun, nia tenke ser, kama tenke ser iha laran, oksijéniu tenke ser iha laran, buat lubuk ida tenke ser iha kareta laran. Tuir Diretór Rekursu Umanu no Lojístika Ministériu Saúde, kustu manutensaun ba kareta multifunsaun ne'ebé aat ona boot liu kompara ho kustu hodi sosa kareta multifunsaun foun. Tito Silva, Santina de Jesus, GMN.